recipiente di Aspiring Creative Young Entrepreneur Award di JCI Ayoba e aña aki 2005, segun mi siman pasa of algo mas cu siman pasa. Toch, Andy? Bon dia. Bon dia, Nicole. Si, precies un siman pasa. Ja, cu bo a ricibi e bunita premio aki. Anto mes ta bisa Aspiring Creative Young Entrepreneur. Anto ta nos ta bay conversa cu bo tocante e premio aki, anto con bo a yega na dje. Anto nos ta mira aki riba nos mesa un cantidad di articulo cu bo mes ta produci, paso Andy tin e compania Second Life Curaçao. Anto ta asina pues el a yega tambe na e premio aki. Pero Andy, mi ta kere ta interesante pa wak con tur esaki a cuminsa. Anto di con eigenlijk tambe Second Life y bon bini tambe na Fresco, cu nos ta wak den shots akinan na bo screen, televidente, cu ta su cacho cu tambe ta parti di su trayecto, su reto pa Andy ta aki awe. Andy, laga nos bay even toch back den historia con a cuminsa cu bo a yega na e punto aki. Ke men kico a pasa den bo bida cu nos ta awe sinta akinan? Laga mi cuminsa splica e nomber Second Life ta para pa un di dos bida. Di dos bida ey ta e productonan riba mesa, pero tambe pa mi, no como hay un accidente 3 aña pasa, m'a wordo paralisa di mi pecho bay abou. Anto doctor a duna mi 50% chance pa mi para riba mi pia atrobe, laga para cana atrobe. Y eynan ami a dicidi cu esey no ta bay pasa. Mi tin cu bay cana, mi tin cu bay bringa, mi tin cu bay lucha pa mi haña un bida bek. Kico e bida ta bay ta, mi no sa, pero mi ta bay haci lo maximo pa mi por biba atrobe. Y eynan den mi rehabilitacion na revalidatiecentrum SGR na Verriet, m'a cuminsa cu e idea. Mi ta tin un fysiotherapeut, Mirjam, cu tabata un mes un desaster cu mi. Nos tabata bringa cu otro tur dia, cu amor. E tabata pusha mi, anto e di cu mi: "Bo tin cu haci algo, bo no por keda manera bo ta, bo tin cu sigui, bo tin cu bay haci algo, otro no bo terapia caba." Pero kico mi ta bay haci? Anto door di wak otro hendenan rond di mi cu tambe ta lucha bringando, mi di: "No, tur hende deserbi un di dos chance den bida." Y asina a bin riba idea di Second Life. Anto mi di: "Asi mi ta bay traha un business pa mi bay recicla material, di con mi no promote mi lugar mesora?" Anto pesey mi a pega Curaçao tras di dje, paso tur cos cu mi haci, mi ta orguyoso cu mi ta di Curaçao. Esey ta pues Second Life Curaçao. Anto bo a menciona e palabra reciclahe. Pues kico bo por conta nos di e productonan cu bo ta traha? Tur cos cu mi ta usa ta nos shushi. Mi ta bisa gewoon cos manera e ta, eigenlijk e ta nos shushi, cos cu nos ta tira normalmente afo. Mi sa gewoon un bleki di hotdog cu mi mama ta tin pone einan, anto pa simanas mi a pone riba mi mesa pa mi wak kico mi por haci cune, te dia cu mi a haña e idea cu mi por pone un anker riba dje, ta un kandelaar di dje. Coco gewoon pinta blokkinan di temporada cu mi tabata mucha, esakinan ta gewoon mi speelblokkenan, bleki di koffie, di Colcafe, bleki di tambe di koffie pero di Santo Domingo koffie, bleki di lechi di baby, tur cos mi ta usa. Eigenlijk mi ta pone un camina keda wak pa dias trae otro te ora mi mira kico e mester ta, anto pa ken e mester ta. So hopi bia mi ta traha algo specific pa un cliente of un hende. Si. Pa duna un ehempel, e planki aki cu e penchinan, segun mi ta tin 3, 4 luna riba mi mesa cu mi no ta sa kico mi ta tin cu haci cune. Te un dia un hende a haci algo pa mi, anto m'a dicidi mi stima e persona ey, anto m'a trae. E persona no ta aki na Curaçao, dus ami a keda cu e planki ey te dia cu e ta bin busque. Pero Anto kico ta pa bo por cologa cos na dje? Bo por cologa gewoon den bo cas, anto bo por pega portret na dje, bo por pega un kaartje, un mensahe na dje, mescos cu Esun di Curaçao, "I love Curaçao." Si, esey ta mas tanto pa turista, esey ta wordo bende na Megapier. Hopi nice. Anto esaki tambe ta algo pa bela? Si, esey ta bela, esey ta bleki di cuminda cacho. Anto esey mi ta bezig cu ta dos diferente cos eigenlijk den un traha eynan. Esey tabata un test. E ta un bleki special pa mucha homber. Ta casi un workshop di mi, esey mi di 7 aña. E mes a traha su mes blekinan pa Dia di Mama. Great. Pero tambe mi a traha un souvenir di dje, door di pone e dos streanan di Curaçao riba dje. I un di mi signature-nan ta Hope Ahoy. Semper mester tin speransa. Anto p'esei mi ta usa, mi gusta ta ku anker, bo ta mira anker riba Sí, hopi riba kos. tur tin an, of kasi tur tin anker Sí. bèrdat. Anto e Hope Ahoy ta un kos ku ya ahoy ke men bon bini, un sorto di bon bini, anto hope, speransa. Bo ta warda, bo tin hope ku brasa habrí. Bo ta warda Precies, hope, ya. ya. Anto Andy, Eury, mirando di unda, ya, e trayecto bo gana, e reto ku bo ta tin bo dilanti, kon bo ta sinti awor aki? E di, e di unda bo ta ta, anto unda bo ta awor? Riba un rollercoaster. Riba un rollercoaster. Pero positivo. Positivo, absolutamente. Mi ta ripará di dor di mi aksidente mi mester ègt un, un. Mi mester biba ègt hopi disipliná komo un deportista. Anto dor di henter e partisipashon, e ganamentu a ser pió ainda. Tur kos ta manera a brua bòltu. Pasobra kiko a inspirá bo bèrdat pa bo partisipá na e, pasobra ta un kompetensia ta di JCI, kaminda ku empresarionan chikitu Kuminsando hóben tambe ta entregá yama nan business plan of kiko bo kompania ta para p'e, kiko bo idea ta. Kiko a inspirá bo pa partisipá? Esei ta bai bèk te e momento ku mi tabata den den verit, drumí den un kama, mi a kaba ku fisioterapia, kansá, batí, sin, mi no ke bisa sin speransa, pero ku tiki speransa, mi tabata bringando ku mi mes, anto mi ta skuchando. Mi bon yave Levi Sovani, ami ta Kòrsou. Si ami ke kambio, ami tin ku hasi algu. Anto e kantika ei a bai riba repeat tur dia, henter dia. Riba mi mi telefòn henter dia. Kada bia ku mi ta tin terapia mi ta skuch'é. Kada minta trempan mi tabata drecha mesa pa tur mi otro Ya, tur e otro pashèntnan einan ta kere e zusternan tabata bira loko di mi di bes en kuando. Su dia ku nan kita mi krùknan fen mi òf mi ròlstoel fen mi ku ya awor bo tin ku kana ku bo krùknan. Un dje zusternan a kuminsá hari kuma ta bai drecha mes awor aki. Ma ku e un dje garoshinan ku tabata trese te kuné anto kesei mi a kuminsá drecha e mesanan. I Levi a keda den mi kabes, Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, ami tin ku hasi algu, ami tin ku traha e speransa, no warda pa e bin, ami no ta kere den den resamentu di nada djesei, e tin ku bin aki riba i aki den. I esei a pone e e e kambio. Dus ku tur kos ku mi a kuminsá hasi despues, mi a kuminsá wak Ku kiko mi por hasi algu ku mi por bai dilanti i ku mi por yuda un otro hende tambe? Entonces e idea tambe ta pa un dado momento no ami so keda hasi esaki, pero pa mi bai yuda otro hende ku tin un disabilidat pa nan haña un chèns di sali for di nan situashon. Pasobra aki na Kòrsou nos no tin masha yudansa ora bo haña un aksidente, ta ya bo ta haña bo fisioterapia, ora bo fisioterapia kaba, éksito. Kiko awor? Ya. I einan mi di no. Si niun hende no ta hasi nada, esei ku ami mes tin ku hasi algu. Pues esei tambe Second Life Curaçao ta para p'e, pa yuda otronan ku ta den un posishon similar ku abo tabata, pa yuda nan tambe yega na algu òf pa hasi algu produktivo. Presis. A lo largu mi no ta dje leu ainda, p'esei e ganamentu di GCI a yoba su prijs, anto e E sèn ku mi ta gana di di Banco di Caribe ta bai yuda mi hopi. Ta pa e bira ègt un sociale werkplaats un dado momento ku hendenan ku tin un disabilidat ku ke traha ainda, ku por hasi algu ainda i no mester ta traha e material. Por ta un hende ku por hasi un trabou administrativo, un hende ku ta bon ku computer ku ku e hasi nos parti di social media. Pa asina nos lanta e ta no solamente un business pero ta un movement tambe pasobra henter nos manera di hasi negoshi ta diferente di otro negoshinan. Nos ta un negoshi social dus nos tin ku traha un ganashi pa nos logra algu. Bo mester di sèn pa bo hasi algu den e mundu aki pero sèn no ta e promé goal. Ya. Awor un paharito a fluister mi tambe ku bo ta asta awor bendiendo un tiki asina den exterior. Sí. Atrobe tur kos a pasa den e temporada di di mi rehabilitashon. Mi a kuminsá parti mi mi parti di mi kuenta via social media, Instagram, Facebook, Twitter. I mi haña hopi hende ku a kuminsá follow mi, kuminsá reakshoná riba kosnan ku mi tabata post, ku nan tabata haña mi positivo, un inspirashon. I ami mes, I'm just Andy. Mi ta gewoon meneer, mi ta mi ta hopi down to earth. Pero ya, hendenan a kere puntra mas, dus mi a kuminsá post mas. Ora mi a kuminsá post esakinan, mesun hendenan a kere motivá mi tambe sigui mustra mas i hopi hende a kuminsá bati riba mi porta. Ki dia ku bo ta kuminsá manda pafó? I mi tabata un tiki insigur te desèmber. Un amigu di mi binse ku mi na kas i el a zundra mi ku tende mi no ker a kuminsá èkspòrt. Dus ora mi a aserká un di mi followersnan riba Instagram, anto mi di, Bon, bo ke ta mi promé tèstpersoon? I el a manda mi e bracelet aki i ami a mand'é un di mi blekinan. Ora esei a bai bon, mi di, Awèl, nos ta kla pa e siguiente paso. I asina mi a kuminsá manda mi blekinan afó, mi a kuminsá haña mas bestelling, pero dor ku ta difísil pa mi haña sèn pagá aki na Kòrsou dor di nos manera finansiero, mi a disidí ok laga hendenan paga mi ku Amazon gift cards. Dus mi mes a kuminsá traha mi mes manera finansiero pa asina mi por a kumpra un telefòn nobo, un tablet nobo pa mi por a traha mas atrobe hasi mas promoshon riba social media i awor ki ya kos a Pula bai den un direccion cu mi no a verwacht mes den december. Dus ta echt den un mei aña cu ya. Y ami ta keda gewoon bai cu loke ta pasando paso. Bo ta go with the flow pa wak kico e bon intencionnan aki lo resulta den dje tambe. O den e par di minuutnan cu nos tin ainda fresco e cacho ta hunto cu bo anto bo a conta mi cu e ta parti un parti hopi grandi di bo reto tambe. Si. Meneer bo ta mira kinan mi tin dos bleki specialmente pa kachó. E kos prèt fresku no ta tei ainda. Tin un organisashon ku yama iAnimal aki na Kòrsou ku ta hasi hopi kos pa bestia. Anto mi a disidí ku social business atrobe mi ke support nan. Dus mi ta traha e blekinan aki ku nòmber di e kachó ku hendenan ta kumpra nan p'e. Anto un parti di esnan ta bai pa iAnimal. Mi a aserká iAnimal, iAnimal tabata hopi entusiástiko, anto mi a aserká 27 Curaçao tambe ku ta un bar na Pietermaai i nan a bisa mi, bon, bin pone bo collectebusnan pa iAnimal serka nos. Tur esei ta kanando, tin un kachó chikitu riba un djadumingu minta ta drenta mi kurá ta pip hasi bochincha, ora mi ta bai wak e ta un kachó delegá, mordé, komé, malu, mi sa si e ta biba si òf nò. Lugá tabata fresku. Anto kon bo yega na e nòmber fresku? E ta fresku? E ta hopi fresku. E ta meskos ku mi. Ok, wak nos tin e riba pantaya awor aki. E ta drumi dushi asina. Awor aki e ta hopi trankil. Mi ta kontentu ku esei. E ta hopi fresku. Anto un tanda a adopt'é. El a adoptá ami. Ya. Sei ora ku mi a dun'é un tiki awa ku un tiki lechi, un tiki pan, el a kuminsá yòu mi otro kachó, kore ku mi otro kachó. El a kuminsá yòu ami, kuminsá yòu mi mama, kuminsá yòu kachónan hopi mas grandi di bisiña. I ora mi di, bon, ta fresku mes bo ta e ora ei. Anto e ta pas ku un pirata. Anto, sí, ku ta kuadra tambe ku henter bo filosofia, parti di bo filosofia, pero hopi bunita e ambiente tambe, manera bo bisa e a adoptá abo, anto tambe kanando e trayekto aki huntu ku bo. Sí, e ta un ehèmpel pa mi ta kere pa pa mi mustra otro hende tambe ku kos ta bai den un sinergia huntu i di bes en kuando bida ta dal un par di daks ku no ta daks nan ta. Nan ta les masha bunita mes, pero bo tin ku bai ku no tin. Wak kiko si bo tin. Andy, un storia hopi inspirativo. Aki den Mòru Bon Dia nos ta para pa historianan di otro hende ku ta inspirá nos, tantu nos hendenan lokal komo personanan internashonal. Rutinariamente nos ta pasa clipnan aki den Mauro Bon Dia ku tambe ta sirbi pa inspirá otro. Anto mi ta kere abo ta un tremendo ehèmpel di un yu di Kòrsou ku manera bo a bisa a tuma algu ku eigenlik ya otro hendenan ta skohe pa kisas keda drumí den kama, bisa ya ami no por kana nunka mas, pero abo ta Ehèmpel di kiko por sosodé na momento ku bo bisa nò, mi no ta aseptá ku te aki mi a yega ku tin mas den bida pa mi i pa otro hende, anto mi ta bai usa esaki Pa hasi bon, no pa bo mes so, pero pa otronan Otro, tambe. Ja. Hopi great. Anto pabien ku e premio aki ku bo a gana, anto manera bo mes a bisa ku e fondonan disponibel di parti Banco di Caribe ku ta parti di e premio, bo ta bai sigui hasi mas ku Second Life Curaçao. Masha Sigur. Pabien. Masha danki. Esaki tabata Andy. Danki pa anto un kos mas, bo a menshoná bo Facebook pa personanan ku ke mas inspirashon i tambe informashon. Kiko bou di kiko nan ta haña bo? Second Life Curaçao. Second Life, meneer bo ta lese Second Life Curaçao, bo paña mi riba Facebook, riba Instagram, riba Twitter i bo por wak riba mi website tambe www.recycledpirate.com. www.recycledpirates.com. Esei ta mi blog personal. Great. Andy, danki un biaha mas i sigui ku e trabou tremendo ku bo ta hasiendo. Di nada, masha danki pa bosnan tempu. Esei tabata Andy Kirchner ku a trese na nos su storia kon el a yega na e punto aki. Anto ta un bon ehèmpel pues manera mi a bisa kaba di un persona ku a tuma un momentu den su bida ku por a bai un otro direkshon i ponele bai full 180 grado, kambia su bida, kambia su motibu di bida. Anto e ta huntu ku nos sinta awor akinan pa kompartí su historia i inspirá otronan tambe. Nos ta bèk un djis ku mas aki den Mauro Bondia bayendo bèk atrobe den historia e dos artista di awe ku lo hasi esaki. Nos ta bèk un djis.